Hey everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I am Michelle, and with me is my husband, Marcel. Trust that everybody is having a beautiful time of the day, whether it's morning, evening, or night. All right, so as you can see, we are heading up by Miss Topsy this morning. Going to check on her and bring her some groceries as well. All right. Seh place wet. Mi tell yuh fi wear water boot, yuh know. Oh, Lord. All right, guys, so while we're heading up by Miss Topsy, I want to use this opportunity to say thanks to our donors. Thank you for always supporting us, always reaching out. And also, I want to big up a lady by the name of Sandra from Clarendon, who we met yesterday. We went to a funeral in a place called Hermitage in Manchester. And so we met her, and she said she always watch us. So big up yourself, Miss Sandra. It was a pleasure meeting you. We would have met a number of other persons as well who says that they watch us all the time. So just want to big up everybody. All right, thanks for the love and thanks for the support. And to continue to do what you do, which is to support us. All right, and I have to big up this special lady now by the name of Miss Dion. Miss Dion, you know yourself. You always support us. All right. Not just with, you know, a little everything, 'cause she would have donated Pampers and so on to us. Not Pampers, pull-ups rather. Same thing yuh do. Yes. And a number of other items she would have donated a good while back, but in the other capacity that we're currently working, which is videography, she has been supporting us, and we want to thank her. And we also want to, you know, wish both her and her family, you know, condolences. They would have laid their sister, mother, aunt, cousin to rest yesterday, and we were there. All right. So, okay. We reach Miss Topsy. This is smoke. Miss Topsy a cook early. Yeah. Thank you, Jesus. But yuh nuh rest this morning, what happen? I guess because I'm walking and talking, then I didn't realize, you know, seh, yeah. Miss Topsy. Hey. Puppy, it's us. You should know us by now. You look. No, no time, we nah dead. Ah, Puppy, you're clean and pretty today. Yeah? Yeah? Oh, wow. And mi seh mek him look through the hole deh. Yeah, look. He from mi, oh, meet mi round. Hold on. We're gonna meet you round. Yes. 'Cause mi nuh do no work here yet. Master God. And last night, mi a tell Junior, I seh, a long time mi nuh see unu. Yes. Hi, puppy. Hi, puppy. So mi a seh, unu must dash mi weh. No. We don't know how to do that. Eh? We don't know how to do that. No, it's a fun. I'm a God pickney. Oh. I don't do nothing yah yet. Oh. You see, we early, extra early this morning. Eh? Yeah, we're trying to beat the sun. Oh. To come up the hill. It hot, you know. I know. It's not too bad now, but you know, if it was later than now, it would be hotter. It hotter. Yes. Then what a gwaan? Nothing. I mean, I think seh yuh a tell we what a gwaan. What a gwaan, doctor? Doctor give mi more medication? Mm-hmm. Oh. The sugar. For the sugar? Mm-hmm. Oh. Gone fi tek it. Two pon di empty stomach. Before mi eat, yuh know. And di rest fi tek after. Okay. But yuh nuh waan sit down? No, man, we good, but yuh sit down. Yes, a so mi a go do. Alright. Mi get it pill and show yuh. Yes, alright. Massa glad mi long fi see unu. And weh day mi a tell di lady seh, one lady out a Try seh, mi couldn't tell when mi see yuh. She seh, "A unu dis come yah weh day." Oh, at di post office? No. Oh. Di big shop. Oh, di big shop. Oh, yeah, yeah. In di square. Yes, ma'am. Yes. So where's the chair for you to sit? Mi a go find. Alright, go, let me hold these till I come. Alright. Mi tek two already. Okay. And mi haffi go pull out di sitten dem out a di chamber. Uh-oh. So mi a sit down pon dis. Okay. A four in deh, and four a dem pack up. But if yuh waan sit down, mi da gi yuh. No, man, that is fine. Oh, this is metformin, Miss Topsy. Yeah, mi know dat. Oh, so is this one to take before? No, this a half to be taken two times daily after meals. So you hold this one. No, man, before meal. Before? Oh, yes. After meal, eh. After, after meal. Mi nuh tek it yet. Okay, and this to be taken once per day after meals as well. This a fi yuh pressure. Yes. And this one is what? That's the old time one. Oh, so you're not taking this one now? Yes. You still take it? So mi Oh, tek it. One to be taken two times daily after meal. You get a whole heap more, Miss Topsy, man. Yes. Oops. Oh, God. A picture a dumpling deh pon yuh. This one is a pressure too. Yes. One to be taken once per day after breakfast for water retention. Oh, it clear di shoe. Dem seh water retention, so. Dat mean it pass out yuh urine. Yeah, I don't know. A retention, water retention. I don't know. Sound like keeping water in. Yuh water. Yuh clear out water? Oh, this a fi circulation now. Yes. And this is after meal, once per day. After meal too? Yeah. One per day being taken once. How come mi a tek it before it? After. After a meal. Okay. So yuh haffi change dat. Dat finish it? No, it have in there. Oh, so mi nuh see him, di part of it. She have after. You should put all the after ones together. And one to be taken once per day. After a meal, everything is after a meal. After, after, after. And this seh after as well. Everything you have here is after meal. So everything in this bag is after meal. Yes. After corn meal. Yes. Corn meal dumpling. That one is after too. Yes. So what the one there where you say supposed to take before? Not that bag. Oh. Little tiny thing. Yes. This one. Before. Oh. Two tablets to be taken in the morning before a meal. Okay, so, and you take this too? Aspirin. Aspirin. Circulation. It says circulation. Yes. But after meal this as well, you know. Yes. So you want put it with those? Yes. We must tek dem still. This look like iron. Like a vitamin. You nuh use the organizer anymore? Yes, mi pack dem. When mi find time, mi pack dem. Oh, okay. And this is one to be taken once per day. It's a after meal as well. Vitamin. Yeah, so the only one you have in here says the one to take before. Yes. Yeah, mi know. Mi get through all right, man. Yes, good. Yeah, so. Hurt? Lord Jesus. From when? It hurt mi last night. tell this morning. It hurt mi all most time, yeah, man. I wonder what caused that. But see the sugar. That can cause it? What? Because our shoulder to hurt. So mi never have no sugar people, mi never have, mi never have this one. Well, oh, mi never have this one. This, mi never have this one. Yes. Okay. And okay, so yes. It just a store up the sugar now. My place. Okay, okay. What happen to unu? We busy, busy, busy. We should have come a long time ago. Yeah. Mi always say that when we come, but we really were busy. Yes. Yeah, so that's, you know. Mi glad fi see unu. Yeah, so we plan to come see you early this morning, because if the week start and we don't get to come, probably wouldn't be until next weekend. Yes. My master. I long fi see unu. Yes. Fi see unu. And mi tell the lady seh, a one brown lady weh have the shop out a Three Square, yes. And I tell her seh mi couldn't tell when mi see unu. She seh, "Dem nuh this one day dem come here." She laugh. She seh she love mi for mi can joke. Okay, yes. But all when mi sick, mi a give joke because I nuh nobody mek mi sick. Yes. So mi nah go vex up. You can't vex with people. Sir. So true, Miss Topsy. So we bring you some grocery this morning. Yes. We got a barrel from our donor. Yes. And we're able to. Right? So a donor sent a barrel and we're able to bring you groceries from it. Yes, ma'am. So have your rice and the other stuff you can go through when you finish. Thank you. You are welcome. Yes, thank you very much. Yes. And the breadfruit, no? The breadfruit, dem nah pick it, you know. You did seh you want one when you, but you not. But dem not ready yet. No, sir. Dem young. Yes. Mi give God thanks and praise, and mi glad fi see unu. Yes, yes. Yes, last night mi, when Junior come in, mi seh, mi nuh see the lady dem come, 'cause sometime mi can't remember your name. Michelle. Michelle. So mi nuh see dem come look fi mi. Then mi a seh, dem must have far fi go. Yeah. Climb on. But we just see him, him gone out the road. Oh, if mi did know seh yuh a go see him, I wouldn't tell him go buy nothing. He gone to the shop. Yes, mi send him a shop. And one a mi church sister tell mi clear inna church seh, no, she seh, Miss Topsy, mi give Junior one message fi give yuh. We get one house out so fi yuh, out a Troy. So him tell Junior fi tell mi seh somebody rent it out. But she still a go seek. And mi one can be so, so. A daytime, a whether day or night. Suppose anything, mi nuh have nobody fi call. Oh, so you're looking to move from up here? Yes. If mi get somewhere mi go, mi take it. Okay, okay. But how you da manage the rent, Miss Topsy? Eh? How you da manage to pay the rent? Seh how mi da manage to pay? To pay rent. That the rent nuh big. Oh, it nuh big, you can manage it. Dem nuh dear up here, up here. Remember seh a bush up here. Yeah. Dem nuh dear up here. Okay. Oh, Miss Topsy, we have two donors who would have sent donations for you, and we'll hand it over to you in a little while. Yes, ma'am. All right, yes. All right. Yes. Yes. All right, so Miss Topsy, we know we nuh stay long this morning, but we just want to drop in, see how you're doing, yes, and, you know, make the deliveries. Yes. All right, so we want to say thanks to the donor. The donor who sent the barrels so that we're able to bring groceries to Miss Topsy. Thank you so much. And also to The other two donors would have sent donations for Miss Topsy as well. All right, God bless you richly. We are more than appreciative. Yes, ma'am. And I tell the donors, I thank him very much. You tell them, Miss Topsy. All right, donors, I thank you very much. And I appreciate what you have done to me. I think that you all did forget me, but God still by your side, looking after me. Night and day, I don't know, but I know that you is by my side. So I give you thanks and all the thing that nice in the world. I hope you enjoy it. In Jesus' name. Yes. And yes, thank you very much. All right. God bless you. Yes. All right. Well said, Miss Topsy. Okay, guys, thanks to everyone again. And until next time, this is where we end the video for today. Thank you so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye. Yes. You.